membuat kami ulus itu rambut. Mabaindasma rohamu. Anggiat bahasanya nama taribata. Dilihat di hamusarani roh. Dilihat hagabiyo. Jol manauli nang dijulun itu hat. Gabi emang gabi. Ima sita-sita nami. Molo uluson nilaina boyru diasa. Alai pangiruan nami. Pangiruan nami mau tu amat taribata. Duku pasahatami uluson. Tuhamuna. Sadar rohamu. Bahasa amat taribata. Di pasahat akan nauli tujuluan nyari. Di pudian ni ulau tahun. Sahat tamu gabi sahat tu saur matua. Iring muna. Tua ka ari naneng ro. Saotik sidohonokku tuho buru. Modohami. Among nasa lilingong ay boto horohanan. Buru hasian. Burjuho. Tu sima tuha mate. Burju tu sima tuha. Dohonon nami do. Nasa lilingon di jolo nami. Si manukali. Gurun si manukali tadi. Ima di todorham. Ima sakat ni debata na padumuhuk kamu. Tuhelaon marga si halo. Jol manaring gakko inang. Di si halo wate. Tibuhamu dililiti adormu. Asa martabata muse. Akasalas ni roha di hita. Kudang akaparjupangat muse itu akarin aneng ro. Tuk songoni pesahat ni hatanami. Tuhamuna dua. Bahasa amat taribata di pasahat masudia kapas-pasunai tuhita saluhuna. Horas mahamu hela doh burunami bahoras sami natorasmu. Sidopo matutu gabi gabi. Amak pada nami. Gabi. Ay musik nai. Tuani tadi kona boso tua pangalaman mano maho boru marsiado pa marsiatuan mahamu marsada roha Songonima tuhamu hela. Sonari pasahaton nami ma madaron. Karena madar hela mai. Majujui ham. Si manukadit lumobi matu paradatan ni si halo. Gabi. Hilo to. Unang diberi kamu perbaga nai. Pakor hon nai ma. Nama jujui roh hado pikiran muna na bonu muna utu paradatan. Gabi emang gabi. Horas mahamu mamake madaron. Horas mahita saluhukna. Tu pahon ni amat taribata. Ban.